Satu Peter bab empat ayat sepuluh. Ditu tu ulih meratika menyadi dalam Kristus iya nya pasal ngibun lalu ngena pemeri Allah Taala. Nyadi kitai nemu ba dalam satu Peter bab empat tu dia iya bisi madah tajuk ke besai iya iya nya orang ke nemu ngintu pemeri ti diberi Allah Taala. Nyadi ku iya ditu ba ayat kesepuluh, Laban kita udah diasuh Allah Taala ngibun pemeri ti diberi Iya, kena meh pemeri nya nulung pangan diri. Ngibun sereta ngena pemeri ti diberi Iya. Nuan ukai semina ngibun, tang nuan deka ngena pemeri Iya. Reti nya, nama-nama aja menyadi dalam Kristus, pemeri Allah Taala nya asal iya ukai ditunda tauka digaga ari diri empu. Asal iya ukai ari diri empu tang diberi Allah Taala ari atas ke baruh. Ok nya dikategorika kitai pemeri Allah Taala lebih-lebih agi menyadi dalam Kristus pasal pemeri Roh Kudus. The gift of the Holy Spirit. Nyadi ditu kita ulih meratika jenis-jenis pemeri Roh Kudus tu tadi au. Ba satu Korin bab 12 ayat 8 datai ke 11. Ditu bisi madah siko diberi ulih roh nya penemu dalam. Lalu siko diberi penemu ulih roh nya mega. Siko diberi pengarap ulih roh nya, siko diberi pemeri ngeraika orang ulih roh nya. Siko diberi pemeri ngerejaka kereja ajih, siko diberi pemeri benabi, ku iya. Siko diberi pemeri ngelala roh ngagai siko pemeri bejaku ngena mayuh macham jaku ti nyelai. Ngagai siko pemeri nyalinka jaku. Semua pengawa nya dikerejaka roh siko nya aja, ke meri pemeri ngagai genap iko orang nitihka peneka roh nya empu. Ok. Nitihka peneka roh nya empu. Nuan ulih minta enggau pengingin nuan. Nuan ulih minta nama-nama aja. Ba selentang tu, Roh Kudus meh meri pemutus runding ni ka diberi iya ngagai nuan. Amen. Dipelabaka aku pasal tu udah dipadahka aku ngagai kitai. Nyadi nya meh beberapa pemeri Roh Kudus ngagai kitai. Nyadi enti kitai meratika enggau amat, baka ni chara kitai ngintu pemeri Allah Taala nya. Nombor satu, kerejaka pengawa nitihka pemeri Roh Allah Taala nya empu. Kereja ke pengawa, ku iya ditu, nitihka pemeri Roh Allah Taala nya empu. Reti ngintu ditu nuan ngereja ke pengawa. Okay. Laban chara ngintu tu ambi ke banding baka tua diberi orang manuk. Kaban intu manuk nya ku orang, ka tua nyimpan iya aja enda. Salah reti nya. Intu meh manuk nya kaban. Tua ngintu iya begitu laban tua ka ngempa iya. Baka ni bunuh tua dulu udah nya chabut bulu iya dulu enti ka manah agi tuan daying tua ka kulit iya nya muai bulu iya ke mit ba sebelah tubuh iya nya. Nyamai dipeda agi. Udah nya peruti tua ulih ke tua organ nya dia. Udah nya alu ni ketua meh meresih ke semua. Nya dikumbai orang ngintu. Ngintu nya disebut iya nya tua ngerejaka pengawa nitihka chara ti patut. Nyadi ba ditu tadi enti Allah Taala meri nuan pemeri Roh Kudus bebahasa roh tauka bebahasa lidah. Nyadi nuan enda tau nak ngena nya. Bisi chara iya baka ni tua ka bulih nya. Lalu utai nya tadi bebahasa roh nya enda ulih kena sengapa. Bisi tuju iya baka ni iya tau nyadi. Tau ke iya baka ni chara iya ba dalam pengidup tua. Laban nya tadi bisi udah disebut ba Bup Kudus. Ok kena ngering ke diri empu lebuh besampi lebuh tu enda nemu nama teka disampi tua deka besampi ngena bahasa roh. Sekeda nya tadi enti orang bisi ulih nyalin ke jaku nyadi bebahasa roh siti da nya tadi lebuh tua bekunsi ke jaku Tuhan. Amen. Nyadi enti nyema nadai orang ulih. Nyalin ke jaku utai ke disebut nuan nya tadi laban nuan ngajar enggau bebahasa roh nya tadi tau anang ku iya dia ngagai ke orang bepikiran lain agi. Okay sengapa terunding orang lagi. Mesti ka bisi orang ke diberi pemeri roh tu tadi iya nya nyalin ka bahasa roh dikena nuan nya tadi lebuh nuan bekunsi. Okay tu lebuh nuan bekunsi. Tak entara tu enggau Tuhan tua besampi anya ke disebut ku iya ke terubah tadi kena nguat ke diri empu. Besampi bebendar. Amen. Nya disebut ngintu. Nemu dua nya tadi iya nya beridup ba leka jaku Allah Taala. Nemu tuju sereta kuing iya lebuh ngintu tauka kitai madah ngerejaka pemeri roh nya tadi ngagai tua. Menyadi dalam Kristus, tuju enggau kuing iya munyi ku aku tadi. Enti tua mereti iya ke amat, nya meh nama aku selalu madah, tua enda tau enda ngembuan pengalaman enggau Tuhan. Reti nya tadi tua ngasai utai nya nyadi, tua nemu bekeni gaya. Nyadi nuan tu tadi enti nyema bekunsi pan bisi lain mimit ari orang bukai. Laban nuan nemu reti nya tadi pengidup nuan udah match enggau list ti diberi Allah Taala tadi. Iya meratika ati nuan taja pan enda full au list nya ulih di uhh disama enggau pengidup kitai tadi iya meratika ati nuan. Okay tu iya ku iya kena iya nyadi perengka ku iya ba dia kitai dikena Allah Taala. Amen. Nya alai tuan enda tau enda nemu tuju, enda tau enda nemu kuing iya. Ba pengujung iya menyadi dalam Kristus enti kitai meratika iya nya pemeri Allah Taala ukai diimpun aja tang diintu. Okay. Impun enda sama enggau intu. Intu aku udah madah tadi nama reti iya. Impun reti nya nya semina ba ba pengidup tua aja. Enda dep pansut ke tua enda nama enda semua baka nya reti iya tadi. Enda. Iya enda tau enda diintu. Nama-nama utai pemeri Allah Taala semua nya pemeri Roh Kudus. Nuan enggau aku enda tau enda nitihka nama ti ku iya, reti nya tadi nuan ngintu iya. Nitihka chara sapa? Nitihka chara Allah Taala empu, ukai chara nuan. Reti kitai. Amen. Sekali da agi, Shalom. Terima kasih ngagai viewer, subscriber ti udah share video tu, ti udah like video tu. Aku percaya lebuh kita tetekan ke link tu, lebuh kita meri thumbs up, ukai kitai tu tadi semina ka support ke nya aja. Enda menyadi dalam Kristus. Aku ka kitai nemu, aku ka kitai nemu pemendar. Nuan enda tau enda nemu pemeri Allah Taala ngagai nuan. Amen. Nyadi dalam Kristus, anang enda liat ati. Ti nuan meratika orang ke udah dikena Allah Taala, Tuhan kitai, semua iya liat ati. Nama kebuah? Laban orang tu udah ngelala iya. Nyadi tuan enda mudah labuh. Amen. Tuhan merekatka kitai. Betemu baru kitai. Shalom. Amen.